Kardom don marlitum. Nanglitum kadokave don aphan sitame neli Sarhon Bey Mixes Video YouTube channel ahin pen kurvangthu lapen kardom chepajir-iklo. Don marlitum, pini abangke nanglitum apharman neli Sarhon Bey Mixes Video YouTube channel nanglitum aphan mainu angthun angthun keklang Karbi Lammet Amei alamsai klangve 13 alamsai te labangso alothoi pensi ardi dojor ahirjir nanglitum aphan parjupon-ik aphansi neli chesik chedangpon-iklo. Labangso alamsai chabang lake ilitum kachinghon Sar-on Teron lapen rap chabang Sar Khorsing Ingti. Pen don marlitum, nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe-ik lang pute subscribe-ik tino, ning pathedun-ik bom pusi ning chethelo. To ante pedar pin pini ahirjir labangso alamsai along pen ardi doklong ahirjir le ilitum arjupon-iklonang. Labangso ahirjir along kapaklang-ikpon kechengsi ahirjir lake Kalongsir Tokbang man kedo ilitum kachinghon Lammetpo Padma Shri Sar Dhaneswar Ingti. Alangli ahin pen ketok-ikpon ardi doklong ahirjir asangsi nanglitum pini parjupon-ik aphan chesik chedang-iklo lapen chokche kelele lom diya chohanglo. Athe ardi doklong man kedo tokbang atum pen Lammetpo atum pen ketok-ikpon ahirjir kehir ke kaphere-ik ta do si kehir thekji aphan nanglitum angno hirjume chohang-iklo. To tangte ilitum pangchengpon-iklonang. Kalongsir. Kalongsir kachejor akengkam tin. Dubori abap ajo kachitibin. Chiklo longso nangklo pre anpin. Sengve ajaidi atur keme kiphu. Kekan kachingdi ar-e amu. Kalongsir mang nang kahiman. Kematha kesung apei kachiru. Mukuta ben mekri nangklo prup anpin. Ajo jirlo piching avoso lone kangreng. Muso akarjong thirikjok anpin. Kachipatu dam apei apiba abin. Karli araptap athak. Mekso jangpadu arni. Karli araptak athak. Mekso jangpadu arni. Mir-ang amirsi pe kelok along malomso. Apor nangcheklang phli. Kalongsir masapso avoso didi. Kalongsir masapso avoso didi. Plipli ason nang ingjarsi. Vangthuji puthot arnisi. Vangthuji masapso jakong kimi. Atur adak lapen kanghon kachuri. Atur adak lapen kanghon kachuri. Lapu-an ik avelo don marlitum.